Sawt fapa Zalian ṭhen 27nak. Bualhmun khua cu simlam ni tla ding cun a tlet ser si. Mi hrekkhat ramtawi hlawhtling zet ih inn tlung tawk khal an um. Inn lam ihsin an nupi fanau pawl tla cun lungawi taktein, "Na pa a tlung," tiih an nu bik a hung au tikah cun an fale cu to men thei khal um lo. Ziang vek thil an tawk an tham lai a si khalle, an thil tawh thammi pawl cu tan tahratin an pa lei ramtawi tlung tla cu hmuak ding cun, "Ka pa," tiah an pa lei hnen lam an pan ih theitawk suah in an tlan fingfing hai. Cuti vekin Cungni nu khal cu a herliam cu a co ih a netah tla cun Bualhmun khua tla cu zan khuathim tla cun a run tuam thok. Arpi fahruai hrekkhat pawl tla cun an riahnak ding arcir lam tla cu an pan ih an ciap phiappho. Cuvekin vok hrekkhat pawl tla cu an bok hnut hni ih an thaw an thaw hnut lo. Khua a vong thim ngah maw ti cun Zaliante sungkua khal cu an nufa zate cun zanriah an ei. An zanriah ei lai ah tla cun Zalian ih khuaruahnak ah cun thil dang zianghman a caam thei lo. A rualpa Thangbawng ih tumtahnak a neihmi te kha hlawhtling tak kei maw? Tuizan ah hin Nicer tla hi hmuah lo in um pang sehla ti vek tete a ruah tikah Zalian tla cu a khuaruahnak a tam in a thin khal a bang zet ti a theih theih. A rawl ei lai tla cu tikcu lopi ah tla cun thawpi a suah hlun lo ṭheu. Cuti vek ih a um dan cu a nu Ṭialrem hrang ih ahcun a nu Ṭialrem hin, "Na pa hi cu na va zon em ve aw," tiah tla cun thudang kha sut le relpi lem lo cun a hnihsan men ṭheu. Tawkfang zanriah ei an von khawh tla cun tapsak ah tla cun a to ih tawkfang hnu ah tla cun a nu hnenah, "Ka nu, khualhla ka tlawn len a nai thlang si, khuisaw tuizan cu rualpi ṭhiṭha ka neih ve thlang si, fala len ding tla hong hawl sehla a ṭha ding," tiah a nu hnenah tla cun a sim ta ih a nu tla cun, "E, si tuk e, si tuk e," tiah tla cun hnisiam si tein a nu tla cun a thlah. A thinlung thupte ngai cun nu Ṭialrem hin a fapa Zalian hi a thin a nau, a thin khal a bang zet ti a thei nain a fapa Zalian ih thinbang lai ah hin a pa ih dam lai ihsi ih bansawt in a ti ṭheu vek. Fate hi muthla in lo keu seh ti vek, savuak in lo deh seh, sava in lo deh seh ti vek ih fate ti a rak duh lo ṭheu vek khan a fapa Zalian ih thinhar lai caan ah khal hin a thinharnak ding thuhla relpi hnak cun amai hrang ih thazaang a si dingmi ṭongkam hman hi nu Ṭialrem ih tumtah bikmi cu a si. Zalian khal cu an inn ihsi cun a pok tun to ih hmuansak a thlen tikah a rualpa Thangbawng tla cu tual ihsi cun a von auh lul lo. Thangbawng khal cu hngakhlap zet hen ha maw si ding? A rak karsuak lo li ih a kut ah cun namtong pakhat cu a rak hum ve ngaingai. Ziangahtile pa hrang kiau in Thangbawng ih pa Kaptei hnen ih namtong a sertermi, a relmi cu thungai a si zia tla cu Zalian in a von hmuh ih khatlam zawng thupte ahcun a lung khal a awi zet. Thangbawng khal cun, "Ruala, na thinphang maw si? Keimah Kaptei fapa ka um si maw?" tiah tla cun an sangkapi ihsi a ra suah zawng ah tla cun a ṭong suak ih innsung lam ih a nu le a pa tla cu innleng ih rak um Zalian in an hnithawm tla cu a von thei man. Cutikah cun Zalian khal cun, "E, thinphang hlah e, rualpi ṭha ka lo nei si maw?" tiah cun a rualpa Thangbawng tla cu thazaang a rak pe ve. Hi tikcu caan ah hin Hnemtawi tla cu Nicer te inn a rak thleng zo. Nicer nu le pa Hrangkiau le Ngunnei khal hin Hnemtawi khal hi ziangmaw zawng tak cun an ber ṭhiṭha duh lo. Ziangahtile khon ziang tinkim ah thuhla a tlannak ding bik le caan remcang a hawlnak ding bik umsun cu Hnemtawi a si ti hi Pa Hrangkiau le Nu Ngunnei hin fiang zet ih an theih ve ih ruangah a si. Hnemtawi khal cu tapsak a rualpi nu hnenah tla cun a to tun ti ih, zan tin pelh lo rori ih a ra leng ve ṭheu. Tinluai te rualvah thum khal cu hi zan khal hi an tuan zet. Tawkfang hnu ah tla cun Tinluai tla cun Nicer tla cu biak lungawi a tum ti theih theih fahran cun a caan len a capo ih a caan le khon a lungawinak ding thu ta rori rel tum cun he le hnik theitawk a suah ve. Khatlam zawng ahcun a zaangfah um in a lainat um ve zet. Asinain mi an duhdawt aw, an ngai aw, khat le khat an ṭha tlang ti a theih lai ah hin ziang ruangah saw Tinluai hin a pa Bilsum hnenah thu ṭha te sim tahrat loin hiti vek ih hrokhrawl lungput nei in an innsang dinhmun le an neih sum le saw ih ruangah Nicer ih nu le pa Hrangkio le Ngunnei lem thlu ding ih a paitaw a rak tawh ihsi hin Tinluai cangvai umtu dan hi a dik dawh lo zo ti hi cu theih a theih mai. Tinluai khal cun he le hnik theitawk a suah. Tappi sirah tla cun an tokhawm vualvi ih an panga cun tuihlan ihsin Tinluai ih ṭongkam hman duh dan hi Nicer te inn ih ra leng ṭheu tlangval hrekkhat pawl tla cun, "A, kan u Tinluai cu a cang in a cang hrimhrim lo, a puarthau tuk deuh a bang e," ti ih an rak ti ṭheu vek. Voihnih voikhat caan ahcun a pa Bilsum ih neihnak tla cu a capopi thei zet ti cu theih a theih mai. Asinain Nicer ih pa Hrangkio lawngte cun sum le saw a duh ih ruangah le a duhmi rothil a neih theinak ding a si ahcun hnaset a tun ih a mit khal a caan len a hup mai. A san cu a fanu Nicer hmang hin a neih duhmi hlawnthil khuang le dar ihsin thok meithal zun tiang nei thei ding dinhmun ih a dinnak san hi a lungawinak bik um sun cu a si ve mai. Tappi sir ihsi tla cun pa Hrangkio tla cun Tinluai ih thurelmi le ziangmaw tla cu a rak pehpar sak ih a fanu Nicer ih lunglut ding zawng tla cun theitawk suah cun Tinluai ih thurelmi tla cu a rak kuaiher ṭheu. Asinain Nicer hi hnihmel le mithmai pan siam a si te khal in a um lo. A rualnu Hnemtawi thaw tla cun a caan len an von pe aw aw ih Nicer tla cun tuisun lam thing na phur maw ti vek hi a biak tikah, "E, khuihman ka tawi ka vak suak hrimhrim lo. Nangmah thawn kan si lo ahcun rualpi dang len ka nei si lo," tiah thungai hmel zet mitmeng te thaw cun Hnemtawi cun Nicer tla cu a zoh ve. Hnemtawi hi rual a pawl lem lo tak nain tuiṭum ih thang an kammi thu thawn pehpar hi cun thuphan per hi a rak thiam ve hmel zet. A mithmai umtu dan le a ṭongkam a phutsuahmi ihsi in Nicer lawng si lo, Nicer ih nu le pa tiang cu lawng va si loin Nicer beiseitu Tinluai te rualvah thum tiang hi a hmur phun hin neh thluh hai seh ti a duh ti cu a theih fiang theih mai. Tawkfang cuti ih tikcu le caan an hman rero lai ahcun an inn lam pan ih Zalian te rualvah hong so khal cu an ṭhen aw. Zalian cun vorhlam a pan ih Thangbawng cun Nicer te inn lam cu a pan turto. Thil umtu dan le tuihlan ih Nicer ih pa Hrangkio ih ṭongkam pawl tla kha zianghman thei nawn lo vek te cun a um aw tir hlenhli ih sangka ih a luh zik zawngah tla cun a aw cu a von then khurh khi. Cutikah Hnemtawi le Nicer cun an rualpa Thangbawng a si ti cu fiang zetin an rak thei ih Thangbawng a vong luh tla cun, "E, ka pu Kio kha nan um maw? Hi ka pa in na namtong sertermi a ṭheh zo ih na toih na len phah ah hong pe awla ti ih in cah ih ruangah ho khaw hi nan namtong tla ka hon lo ken ho khaw," a ti ih mithmai pan siam si, hnisuam si phah cun Nicer ih pa Hrangkio tla cu a hun bia. A thinlung thupte cun Nicer ih pa Hrangkio hi a mitkem ve zet nain tumtahmi an nei ruangah hin cuih a mitkemnak, amai thinlung si hong irh suak thil pawl tla cu Thangbawng hin neh zetin a palbet thei tinak a si. Pa Hrangkio khal cun, "Khuisaw, e, himi thing a duh zet ding a si hi, tuikum lo vahnak ah siseh, lo lam ṭuannak ah siseh, ken a tlak zet ding a si hi maw?" tiah tla cun Nicer ih pa Hrangkio tla cun Thangbawng tla cu a rak porh, a rak lawm luam li. Thangbawng cu tappi lam cu a von zoh ih Tinluai te rualvah thum a hmuh tikah mitkem lo bangte cun, "Nannih rualvah teh tuisun lam khui lam ah saw ṭuan nan rel, ram teh nan tawi thei maw?" ti vek tla cun awka zangkhai zet cun a bia. Khatlam zawng ah cun an tumtah rak thei ciatu Hnemtawi tla cu sup aw thei loin a hnisuak zik te ṭheu. Hi lai caan ah hin Nicer hin Thangbawng ih rualpa a duhdawt zetmi Zalian ih hmel hmuh a beisei ti theih theih fahran cun an sangkapi lam tla cu tu le tu a hei zoh ih a ring a hon fan duar dau thul. Asinain hmuh a cak zetmi le a duhdawt zetmi Zalian ih hmel lawngte hmuh ti a nei fawn si lo. A netah tla cun beidong zet tla cun leisin bih tla cun a kiun ngur ngi. Cutivek ih a kun lai ah a rualnu Hnemtawi tla cun thudang a von relpi ih cuticun thutaw a von thawhsak ṭheu. Tinluai te rualvah thum tla cun Thangbawng ih cangvei dan le ṭongkam hman duh dan tla cu ngaihar an ti zet ṭheu. Thangbawng khal hi mi panghel ti ve fam cu Tinluai le a rualpipa pakhat ih karlak ah cun a to kherkher ih tawkfang hnu ah tla cun a vun voi ih awn lo riai tein a ziang hmeh hen ha maw a hmeh ding a voih tla cu a thu in a khunkhan nasa. Fala lennak ih cutivek ih tlangval pumpa na voih maw si von ti awk le khon thil mawi sisi lo cu hi zan tla hi cu Tinluai te rualvah thum tla hi cu an kua a phuar tluh tla hi zum a um. Tawkfang hnu cun Thangbawng cun a tumtahmi thil cu a thok phah thlang a ṭul ti cu a thei ih a mitsir te tla cun a duhdawt zetmi Hnemtawi tla cu a zawi theih tham lo ding te tla cun a hei mitmei ziauzo ṭheu. A caan caan len Nicer ih hmel tla cu a von zoh ih a thin a nau zet ti tla cu a thei fiang. Sunlam an thingphurhnak ah Hnemtawi in Nicer ih pa Hrangkio in a fanu Nicer kut a thlak a rak timi pawl tla cu thudik ngaingai a si zia tla cu Thangbawng hin fiang tein a thei ve mai. Thangbawng cun tawkfang hnu cun, "A himi ka pum a va nuam lo em. Tuizan lam ka zanriah ei hi kei hi thil ei sualmi ka nei hen ha maw si ding?" a ti zawng ah cun a hmel tla cu a hung sen ṭuih ṭo cih. A kut hnih tla cun a pum cu a von dom ih, "Himi ka pumna hi tuar awk a ṭhat zik ual lo maw?" tiah tla cun a kiangkap ih rak umtu Tinluai te rualvah siseh, Nicer te rualvah le innsung ih rak um ve Hrangkio le Nu Ngun Nei khal cu Thangbawng hin a mitmei phah phah. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun a tonak ihsin dunglam ah cun a let awter tup ti ih cuticun, "A na lutuk aw, himi tuar awk a ṭhat zik si lo maw, ka nu?" tiah tla cun a thawpi suah hlun hlo phah tla cun a ke a com ih a caan a caan len a taw tla cu pir vuangvi cun a ret ih a cal in tapthlang tla cu a to ih, "Ziang titin saw kan ti ding himi, in bawm hnik uh, in tuamhlawm hnik uh," tiah thinphan hmel zet tla cun a um ih, hitivek ih um hi a rak zir cia hen ha maw si ding, a thlanhri tla cu a hung suak ih a thlan tla cu a hung suak purbo. Tawkfang hnu ah tla cun Hnemtawi tla cun thinphan hmel zet tla cun, "Ka pi ka pu, himi kan rualpa Thangbawng hi kan tuamhlawm lo ahcun pakhat khat cang pang sehla mi hmuh le mi ruah le mi ngai hrimhrim ah nan hrang hrimhrim ah a ṭha lo ding. Ziang a va si khal len an inn lamah a nu le a pa ih hnenah hruaitlung lohli sehla a ṭha sawn ding," tiah fim awtir le thusau ruat awtir zet cun Hnemtawi khal cun a thluak cu a von herh ve. Cutikah ziang thei lo Tinluai te rualvah thum tla cu mitmeng kau nawn cun an zoh aw khawm ih an mang a bang zet. Thangbawng len cu a na tuar cu a zual sinsin ti theih theih fahran cun a caan len a com ngual ngo ih tapthlang ah tla cun a let awtir tup to ih, "Ka nu, a na lutuk aw, hiticun ka nun suahpi thei ngaingai zik lo aw, zaangfah tein kan inn ah in hruai thleng hram uh," tiah tla cun Hnemtawi ih ṭongmi sirhsan tla cun thu a von sam leh thul. An sunghmun kerkawm ihsi ih Thangbawng ih thuphan per dan le a pumna, a tal, a cai ciling thawm le a aw thawm rak theitu Zalian tla cu amahte cun a rak hni cutco rero men. A caan len a aw a suak pang ding ti phangah a kut zaphak tla cun a kaa tla cu a von hup thul. Cuti vekin sumhmun lam ih um Zalian khal cun a rualpa Thangbawng ih umtu dan cu mak a ti zet. Tawkfang hnu cun Pa Hrang Kio khal cun thu tampi a ruat. Anmah inn leng rori pumna tuar awk ṭha lo in a cai ciling ih cuti vek lai lakah a rak zoh men a si ahcun a thuanthu le a umtu dan hi Bualhmun khua pawl in thei pang hai sehla mi ṭihnung um, mi zaangfah lainat nei lo tiin a hmin a sia ding si khawh ti vek a ruah tikah thil cang thei ah a ruat lo ih hnemtawi thusimmi tla cu a si rori ti theifiang aw thar vek tla cun Pa Hrang Kio khal cun, ziang a va si khal le khon Tinluai te rual vah thum nannih zaanghlei cawi in theitawk suah in himi Thangbawng hi a nu le a pa hnen ih kan zawn tlun ngaingai a ṭul ding a si hi. Khuisaw, Certe nu, nang khal na timtuah awla hiticun ziang hminsiatnak nasa tak tong thei kan si si maw, tiah tla cun a ṭong tla cu ṭhia derdo phah te cun Pa Hrang Kio hi a thin a phang ngaingai ti cu theih a theih. Cutikah cun an tim an tuah ih Tinluai tla cun a rualpa cakvak hmel bik pakhat tla cu a von pawkter ih asinain Thangbawng ih pumna lituk tla cun a pawtu tla cu a caan len a rek bet ih a caan le khon a ke tla cun na takin a cep bet ih pawk awk a ṭhat lo ih ruangah an pathum cun a remcaan dan dan cun an zawn aw khawm ih Thangbawng len a aw a suah, a au ruangro thul. Innleng an suah zik zawngah tla cun Nicer tla cun anmah thlun ve a tum nain hnemtawi cun a rak sik ziauzi ih, "Nang cu inn ah rak um aw, inn hlumtu um lo rori cu kei tla an inn ka vong thleng ding ih ka hong kir so lo li ding," tiah cun Nicer nu, Nu Ngun Nei ih hna theih ding rori cun a von ṭong suak ih, Nu Ngun Nei khal cun cuih ṭong thawm cu ṭha tein a rak ngai sian kei maw? "A si lawn Certe, nang cu inn ah rak um awla kannih khal na pa thawn zamrang tein kan hong kir sal ding hau khaw. Innleng tla kan nei thei," a ti zawngah cuticun Thangbawng cu an inn lam an panpi ih Tinluai te rual vah thum cun he le hnik an zawn ih Thangbawng tla cu nasa zet cun a tal. Ṭumkhat tla cu Tinluai tla cun a vorhlam ke a kaihnak tla cu a phelh ngah pang ih Thangbawng cun a thupte ih Tinluai a huat ciarnak cu a thupte cun a langter ih Tinluai tla cun na tak cun a khabe ah a hei serh tup hli. Tinluai tla cu a let tup ti, damlo na tuar cai ciling a si ruangah thinhengnak ding le khon ṭha fawn si lo cu Tinluai hi a thin a heng ve zet ding. Tawkfang an von zawn ih Pa Kap Tei te innpi an sangkapi an luh zik zawngah tla cun Pa Hrang Kio Nicer ih pa tla cu Thangbawng tla cun Nicer ih pa Hrang Kio ih kehlam kut ah tla cun a kaihsak ih, "A na tuk aw ka nu," a ti zawngah a vorhlam kut cun a thaneih tawk suah cun Pa Hrang Kio ih ngel tla cu na nawn cun a von hmersak ih Pa Hrang Kio tla cu a ha hmuahhmuah a lang ti theih khop cun a na ti lituk tla cu a ner ṭuaiṭo rero men. Cuticun an inn cu an zawn thleng thei. Tapthlang ah tla cun an ihtir ih a cai ciling ciamco. A mitsir tein a nu le a pa ih thinphan zia a hmuh tikah Thangbawng tla cun, "Ka nu, citi al in run tuah lo li aw, citi al ka in lo li ahcun ziate ka um ding, hlan khalah hivek cun ka um phah ṭheu hau khaw," tiah tla cun a nu tla cu a hun bia ih a nu khal cun a fapa Thangbawng ih hrangah tla cun zamrang thei bik cun citi al tla cu a timtuahsak ih Thangbawng tla cun citi al a von in ih cu ihsi tawkfang cun zia um deuh lam cu a pan. Asinain a caan le khon cu na lituk vek cun a von dom kun a nguai ngau ih a cal cun lei a von khit ih a taw tla cu pir vuangvi cun, "A na tuk aw ka nu, citi al kha in run tuah bet sal hnik," tiah cun citi al tuah tla cu a von dil thul. Cuticun Pa Kap Tei te inn sungah cun Pa Kap Tei ih fapa Thangbawng ih pumna buaipi cun an buai in an mang a bang hai zet. Khati ih inn an suahsan thluh hai zawngah khan Nicer tla cu tapsak ah amah tein a to ngiaungi ih thu tampi a ruat. A nu le a pa ih an ti dan a ruat kir sal caan ah tla cun nunau lungnem ti fahran cu ṭap si loin a mitthli tla cu a rong luang kerh ko ṭheu. Cutivek ih a to lai ahcun an inn dunglam ihsi ih thawm hret hri cu a thei ih, "Ni Cer," ti ih ron kotu aw thawm ra suahnak lam cu von zoh khaw. An tappi meisa eng in a tlet phahphah. Cuih hmun thim ihsi cun a lungduh, a duhdawt em em le a taksa, a thinlung, a ruahnak le a beiseinak, a ṭhumawknak a simi Za Lian tla cu nuam nai te cun, ti ṭhiamṭho te cun Ni Cer ih lam pan cun ke a rak kar phei. Ni Cer cun thil umtu dan cu a theithiam lo zet. "U Liante, ziang ti thu dan saw?" a ti ih Za Lian cun ziang tin hman in a let lo. Tawkfang hnu cun Ni Cer ih hnen tla cu a ra thleng ih an pahnih cun an to ih midang zohman um si lo le thinharnak le ngaiawknak, lunglennak hi a khat Za Lian le Ni Cer cun umtu dan ding khal an thiam lo. Za Lian khal cun a von kuah ve lohli ih Ni Cer cun, "Ziang tin saw, na rual Thangbawng kha khatluk a pum a na a si, nang hi lam lam ih na hung suah thei," tiah tla cun mangbang zet cun Za Lian cu a mit ah fiang zet le fiah keuki te ih zoh phah cun cuticun thu a sut. Za Lian khal cun, "Thil dang a si lo pi. Na hnen ka thlen theinak dingah tuisun lamah na rualnu Hnemtawi thawn kannih rualvah thawn kan pathum in rem kan ruat ih nangmah lo ton thei dan ding ti ih thil remcang kan theih sun a si ruangah khati thil kan tinak a si," a ti zawngah cun a ha malte lang cun Za Lian khal cu a von hni ve ziauzi. Cutikah Ni Cer cun a rualnu Hnemtawi khan tuisun thing ka phur lo a ti si ti vek a ruah tikah a rualnu Hnemtawi hin a zawn a rak ruat zia pawl tla cu a zawi sim theih ṭul lo cun a von thei suak lohli ve mei. Za Lian cun, "Ni Cer, keimah ih ruangah na pa in kut a lo thlak thu le kan pahnih ih tonawk a sian lo thu, na rualnu Hnemtawi thawn rori hman thingphur ih suah an lo sian nawn lo thu ka theih tikah um ngaihnak ka thei lo," tiah tla cun an tappi meisa alh tla cu a zohsan ih, mipa e ti loin Za Lian hin a lungduh Ni Cer ih umtu dan le thuanthu amai ruangih a tuarnak hi a von ruah tikah hin a lungthin hi a na zet ti cu theih a theih mai. Za Lian cun a thu tla cu a von pe ih, "Ni Cer, ziang ti vekin kan karlak ah hin harsatnak, buainak um khal sehla nang hi ka lo fehsan hrimhrim lo ding. Ka mangbang em em mi cu na nu le na pa rori in ralhua tiin hon hua thei hi ka mang a bang bik a si," tiah tla cun a thawpi a von suah hlun hlo. Cuih zawngah tla cun Ni Cer tla cun, "U Liante, kei khal nang ka lo co lo ding hnak cun ka nunnak hi keimah tein ka la sawn mei ding. Tulai kan dinhmun tla hi ṭha te ka zoh tikah Tinluai ih nu le pa, a pa Bilsum le a nu Zungtlem tla hi kan inn ah hin an lut an suak tam tuk. Ka nu le ka pa thawn len an ṭha tlang em em ih, cuih ruangah Tinluai ih pa Bilsum ih hrokhrolnak ih ruangah a si. Ka pa hi a rothil le a neih thil le ri hmangin a lem ih, cuih thil umtu dan cu ka pa in len a theithiam si lo, tiah cun nunau tifam cu a thurel hman a ṭheh hlanah tla cun a lungno a rong suak hen ha maw? A von ik ik phah cik zuak zo ṭheu. Tawkfang hnu cun Za Lian tla cun, "Na thin rak nau hrimhrim aw hlah. Kan hrangah hin Cungzingnu in a ṭha thei bik in khua in khansak ding ih, kan co awk theinak dingah lamzin in sialsak ding a si lawm," a ti zawngah tla cun Ni Cer a kuanak a vorhlam kut tla cun Ni Cer tla cu a lamah a von kuai ih, an biang le an biang dai aw te tla cun an von um. Asinain Ni Cer ih mit ihsi mitthli rong luang cu Za Lian ih biang a ron thlen tikah Za Lian cun thil umtu dan a thei. Ni Cer ih hnenah tla cun, "Na thinphang hrimhrim aw hlah. Ziang tivek harsatnak na ton khal len ka lo fehsan lo ding ka ti kha," tiah cun a von hnem. Ni Cer khal cun, "U Liante, ka lo duhdawt zia hi ka thei ih, nang le kei hi sentecai kan si ih, Kan karlak ah hitivek buainak harsatnak a thleng hi cu a ruahdan rori hman ka thiam lo. Tinluai hin kan thu le kan lai hi thei lo khal a si lo. Cucingin hitivekin kan karlak ah a hrawlh a duh hi cu a thinlung a ruahnak sungah hin duhdawtnak, zaangfah lainatnak hin hmun a co lo ti cu ka thei fiang. Cuih ruangah anih ka neih ding hnak cun hramlak khalah keimah tein ka tlan hlo mei ding, cutivekin tlan hlo sehla, U Liante nang hin i rak hawl kem, tiah tla cun nauhak aa ṭongkam zet hmang cun Nicer cun Zalian cu a von bia. Cutikah Zalian cun thil umtu dan a theithiam ih, "E, na tlannak hmun hmun ah ka ra lo hawl ding. Hramlak ah nang le kei hi kan pahnih lawngin um in nung in khuasa sehla, hitivek buainak tla hi kan tong lo sawn ding a si si," tiah hnihsuak lem lo cun Zalian cun Nicer tla cu a von zoh. Nicer khal cun a thu a von peh ih, "Ka nu le ka pa hin ni nikhat khat ah cun Tinluai hi pasal ih nei ding ih in fial caan khal a thleng leh tengteng ding si khawi," tiah cun a ṭong ding, a sim ding le a rel ding hman cu peh thei lo cun a cal a dom ih cuticun tappi ih meisa alh cu a zoh cuahco. Zalian hin a sim duh bik mi le a lensan bik pakhat cu a thaisun tipsun lamah Lungpho khua lamah feh dingin le a pa Thangneiluai tla tong ding ih timtuahnak a neih thu pawl sim le rel ding ih a timtuahnak thu von rel thut thi ding cun Nicer dinhmun le an pahnih karlak thuhla in len a zir si lo cu a thin a bangin a bei a dong ve zet. Asinain harsatnak kan ton caan ah hin ngui men ding caan a um ih, ngui lo ih kan sual ding caan khal a um ti fiang zet ih theitu Zalian cu a thawpi a von suah hlun hlo hnuah, "Nicer, na thinphang hrimhrim aw hlah. Tuizan ah hivekin tonawknak caan ṭha kan nei ih, hi caan ah hin a sia maw, a ṭha maw, a thlum a al a va si khal le khon na hnenih ka sim ka rel duhmi hi sim le rel ka duh. Thaisun tipsun ihsi hin kan khualalpa Rotinmang ih thucah keng dingin le ka pa le ka ni lei pawl va tong dingin Lungpho khualam panin khualhla ka tlawng ding. Na kiang nai ah ka um lo ding nain na thin rak nau hrimhrim hlah seh," tiah tla cun thutaw a von thawh. Nicer tla cun mangbang zet le thinphang hmel zet cun Zalian cu a zoh keukeu. Cutikah Zalian cun, "Na kiang nai ih ka um lo caan khalah ka thinlung ah hin nangmah hi ka neih bikmi na si ringring ding. Cuvekin nang khal na hmuh thei le na hmuh ban lonak hmun ih ka um caan khalah na thinlung sung tal ah hi cun i thup in nangmah ih um ringringtu na duhdawt bikmi si ringring hi ka duh," tiah Zalian khal cun Nicer cu fiang felfai te cun a zoh ih, cutikah Nicer cun, "U Liante, na tlawng ih cutivek ih khualhla na tlawng a si ah tla cun, ziangtitin saw ka umhar lunglen hi ka tuar ding," tiah tla cun nunau ti fahran cu a hnoh a von suahtir hrim hen ha maw si ding. Zalian ih ṭaang ah tla cun a von vet hen thi ih a mitthli tla cu a hnul fiapfo phah. Zalian khal cun a liang khatlam khatlam ih von dom phah cun ṭha tein a von zoh ih, cuih caan ah cun Nicer ih biang a mit khatlam khatlam ihsi a mitthli luannak tla cu tappi meisa eng in a ron tlet zuauzo phah caan ah cun fiang zetin hmuh a theih. Zalian cun, "Na umdan hi ka duh lo, hi vekin um aw hlah. Kan tumtahmi kan lungthup run in cuih sung ih tlangleng ih khuasa thei ding cun pacan kan cu a ṭul hau khaw, hi vekin um nawn aw hlah. Na nu le na pa tla hi ṭha tein bia aw. Ei lo it lo tla in um aw hlah. Na kiangkap ih um milai pawl khal ṭha tein bia aw. Asinain ka lo cah duhmi cu kan duhdawt awknak le kan tumtahmi lungthup run in kan beiseimi nangmah le keimah kan si veve awknak hi kan kilhim ding hi a thupi bik sawn. na hnen ih ka um nawn lo tikah hi ka ṭongkam hin thazaang a lo pek khal ka beisei," tiah tla cun a sup aw ve thei lo tla cun Nicer ih mitthli tla cu a von hnursak ih a biangno sen hiam hi te ah tla cun a von hnam ve ziauhzi. Cule veten Nicer khal cun sup aw thei ve lo le ningzahnak ding tikcu caan a si lo ti thei cun Zalian tla cu a von pom cutci ih a dunglam ah tla cun in tlansan pang ding ti phang si awm tak cun Nicer tla cun Zalian ih dunglam ah tla cun a kut pahnih a von si ih cuticun hnget zet cun an pom aw. Cu laifangah an hmuan thlanglam ihsin Pa Hrang Kio ih ṭong ti theih theih fahran aw thawm an theih tikah siang lo cingten Nicer tla cun a kut khat le khat a sih cih zomi tla cu a von pherh ziar zo ih Zalian cun, "Nang hi ziang tik lai caan khalah ka lo duhdawt ih ka lo ngai ringring. Ka hrangih na rinumnak hi na nunnak thap rori in na kilhim ding ti hi ka zum a si," a ti zawngah a tho vukvi ih Nicer te inn dunglam ihsi cun a thawmvang theih thei ding khal um lo tla cun a relh hlo cih. Cuih zawngah an sangka ihsi tla cun a nu le a pa tla cu an rong lut ih tawkfang hnu ah tla cun Tinluai te rualvah thum tla cu an hung lut leh sal ih cuticun Nicer te inn ah cun Nicer khal cun zianghman thleng lo le cang lo vek cun a rak thup aw ve. Hi zan ah hin Bualhmun khua ah hiti vek tikcu le caan hi an hmang ih, asinain hmun hrekkhat Sukte le Kamhau khua le ram lamah cun Khuangtum khualalpa Hrangling in palai a thlahmi pawl tla cu Sukte khua, Heilei khua ah inn 250 nufa an timi khua ah tla cun Khuangtum khualalpa Hrangling ih palai minung panga tla cu an thleng. Cuti vekin an khualalpa Lian Ngauh Mang khal cun ṭha tein a rak bia ih, tuihlan ihsi a thupte ih a beiseimi le a tumtah em emmi thil tla cu tu ah hin a takin a kiangkap nai ah a thleng ti a theih tikah, Heilei khualalpa Lian Ngauh Mang tla cu a lung a awi in a tha a tho zet. Cuvek thotho in Kamhau khua, Tuidam khua, inn 300 nufa an timi ah tla cun Hrangling ih palai minung panga pawl tla cu an rak thleng ve. Kamhau khualalpa Suankhai tla cun rak hnihuah ho phah cun, tuihlan ah cun kan pi le kan pu, kan nu le kan pa ih san ah khuakhat le khuakhat kan lu kan la aw ih, ram ṭha kan cuh aw ih kan do aw ṭheu tak nain tuini ah hiti vekin nan lalpa Hrangling in palai ah a ra lo thlah ih nan hmel ka lo hmu hi ka lung a awi zet, ti ahcun hnihuah ho cun Hrangling ih palai minung panga pawl tla cu an awka a rak sawn ve. Kamhau khua Tuidam lalpa Suankhai hi mi rura zet a si ti cu theih a theih. Khuangtum khua ihsi in Hrangling ih palai minung panga a lal inn sung ih an luh le ve tein a tualrawn le hmun hrekkhat ahcun Kamhau milai pawl cu an finkhawm aw ih mi hrekin nam le mi hrekin meithal thawn an khualalpa ih inn hi an kil cih. Cutivek thil umtu dan rak hmu thiamtu Khuangtum khua Hrangling ih palai pawl cun Kamhau lalpa Suankhai ih huatthu an sim an rel pang ding cu an ṭih an phang zet. Suankhai ih duh lo zawng ih an ṭong ah a pang a si ahcun an khua Khuangtum hman thleng thei nawn loin an ṭhetdarh thluh ding ti tla cu an thei fiang zet. Asinain Suankhai hi mi aa lo ti fam cu anih khal hin an pu an pa san ihsi ih an rak hman ṭheumi ṭongkam hmang cun tuizan cu thinnuam tein cawl hahdam uhla, thaizing ah zing lungfim ah nan khualalpa Hrangling ih thu a lo phurhtermi cu kan relkhawm leh ding, tiah hi zan hi cu an hlim in an nuam zet hai. Sukte le Kamhau pawl hi Khuangtum khualalpa Hrangling hin a lam ah a ṭang in ram an nor ngahmi Rotinmang le a suahpi unau pawl ih ram lonsak in an tumtah vekin hlawhtling tak hai kei maw?